Tá díochtrééis fan chuirna léir an na buchan so just muine mucha. Smis an captaen den Cumann Peil mionúr chontae Phort Láirge. Seo é chuirna mún a bhfuair mar cúpla míl hinná bhfuair mar an bua ar chontae limnach agus seo é foirne an chuirn don Eilídh an bhfuair an bua ar Ard Mhacha. So le mar foirne tháinig go léir mar comhairde agus tháinig tréáil le fada is an sbíoing é anamh dtagann a Phort Láirge a dúir comhairde agus dúir chláin. Ra bheith mar captaen dtagann bí mar sppragan an chalín eile agus a caint den lá caiint lo so go siad bream dom ach an rólas mú ná iad a spprag agus iad a chuir chun ceáin. Well hosníam mar tréáil in ní saoin so ha tréáil le tamil lisna agus cluiche anna dheachtar bhíon. Dtagann na bhí mar tréáil trí lás teachtain so níl t-imreoir ach ar na trí lá bhí mar tréáil go dtíon den mí lán rá a lán obair leis an iróidí ach bhí go léir anna hásta dhéanamh mar is dá léonanta mar seo é. Fáilte roimh go léir. Bhí sé sin Jackar na chalíní siúlamach. Bhí an clé anna bhá, bhí sé bhí sé is dóm ag leham chéanam mar greibh sé going. Bhí mar haimpil séideach pointe sosa ag leham agus chuamar amach ar an bhórc agus dóm tháinig Ard Mhacha ar náis go dtí haimpil 5 pointe agus le 5 méile dul agus an san fuair ar pointe amháin agus cool agus bhí sé pointe agus bhí sé có bhí le an atmosfér six a dog a bhí sé bhí gachan thuas ag seasamh fechan ar ná dul sios bhí sé có oh my god, marí. Áirclaithe bhí ann le chuid chalíní Phort Láirge chun tosaigh go más a chéadlach ach son tháinig Ard Mhacha arás mar códín dígrasach. Agus an son lean na chalíní ar a dolas agus búidir le coolíháinna go deire sé do chraite. Sé hochtaí na chuige le do chraite. Look, is mór an óir doinge Lia Ní Arta mar captaen ar Phort Láirge mbliana, captaen foirne mionúr, agus bhí trasaní crotig captaen ar foirne freiséide mbliana. Agus de Eilídh Ní Churraoin dar nóid, look, has siad sanna tachtan sa dín park so ó bhíidir séú seacht. Agus an féchan is an écht deanta ag na chalíní ógasan agus craobh na hir an bútcáin jobh inné agus anis tá alachaid chalíní I dúrú stachar an sport agus I dóg agus a phrac leis an sport sin an rod stop the drop a phrac leis an sport a tachtaí ná sa chun búla go speisialta lena cháirde go pásanta bain Peil anamh agus anis an ómór doinge go deocha chun foirne an so chun búla lena clán lena cobaige ar an so Sean Phobal clubbín bheag díideach an so I gceartlan Gael. Agus na dtíine go léir a bhí a carúlagus a spántó ag chunas Peil mar chunas Fair and Park, chunas tanmh a wintas, chunas dhéanana díorú a hismóí. So look, a tóbro dúil in That is the full-time whistle here. Waterford are All-Ireland champions. They beat mBan a 6-8 to 5-10 scoreline. Heartbreak for Armagh. Phort Láirge Abú, right? Phort Láirge Abú. Phort Láirge Abú, okay? Right? 1, 2, 3. Phort Láirge Abú!